abanye behlekana ndisokuthi ebusuku musukhala imvana yomndeni kaJuda ikwesile ukuvula kwamatyweni. Vala amehlo wakho. Yes Jesus, yes my God, yes my Father, yes Holy Spirit, yes Master Jesus, yes my Jesus. Ngabinyawo zakho, vula inhliziyo yakho, vala amehlo wakho. Johane musukhala, Johane musukhala. Umbuzo kwenzeka ntoni kumama? Johane musukhala. Kwenzeka ntoni ekhaya? Hayi sekunjena namhlanje. Kwakumande efamily yami. Kwakumande ekhaya. Johane musukhala. Kwenzeka ntoni ekhwatyana? Ulife wami uqhubekeka. Johane musukhala. Zaphelela phi imali zami? Kanti kumphathi imigalelo. Wayingaphela inyanga ndihlupheka. Kwenzeka ntoni ebomini bami? Musukhala. Musukhala. Abantwana bami bayahlakazela. Nabandiphangeli ngathi andiphangeli. Nabandiphaya ngathi andenzi into. Imali iphelele esithubeni. Musukhala. Musukhala. Thula, thula, thula. Musukulile. Namhlanje imvana yakuhlula vula kwamatyweni. Mwana wenkosi.